Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре Украина халӑхӗ майлӑ акци иртет. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Кун пирки Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура пӗлтерчӗ. Митинг 18 сехетре республика тӳремӗнче пуҫланать. Планеркӑра хускатнӑ ытти ыйту пирки пирӗн сюжетра. Кӑҫал 13 000 те 500 ача пуҫласа парта хушшине ларӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 700 вӗренекен ытларах. Кун пирки вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Шкула йышӑнмалли пӗрремӗш тапхӑр мӗнле вӗҫленни пирки каласа пачӗ вӑл. Вӗренӳ учрежденийӗсенче вырӑн ҫителӗклӗ. Анчах ҫӗнӗ саккунпа шкула йышӑнмалли йӗрке улшӑннӑ. Ҫавна май хӑш-пӗр пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Пӗрремӗш класа халӗ тӗрӗслев ирттерсе йышӑнма юрамасть. Ҫавна май лицейсемпе гимназисенче пиллӗкмӗш класран ҫеҫ вӗренме май пур. Вырӑн ҫителӗклӗ пултӑр тесе ытти шкулсенче хушма классем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче пурӑнакансем валли ҫав-ҫавах вырӑн ҫитмест. Ытти ҫулсенчи пекех пӗрремӗш пуҫламӑш шкула каяс текен йышлӑ. 11-мӗш шкул класӗсене арендӑна илсе хушма классем йӗркелеме палӑртнӑ. 59-мӗш шкулти пӑтӑрмах вара чылайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Кунта заявлени пама малтан палӑртнинчен 45 ҫын ытларах килнӗ. Вӗсем пурте ҫак районта вӑхӑтлӑха регистрацие тӑнӑ. Халӗ кашни ачан ашшӗ-амӑшӗпе уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ, кӳршӗ шкулсене кайма сӗнеҫҫӗ. Михаил Игнатьев пӗтӗмӗшле пӗлӳ илме пурин те майсем пӗр пек пулмаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа та пурне те шкула илӗҫ, кирлӗ-тӗк хушма классем уҫӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех ҫулсем ҫинчи путӑксене юсасси мӗнле пынине те тишкерчӗҫ. Пурӗ 88 000 тӑваткал ҫул тумалла, мӗнпур ӗҫӗн 60 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫу уйӑхӗччен йӑлтах вӗҫлемелле. Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Михаил Игнатьев ҫул хӗррисене яваплӑ службӑсен тасатсах тӑмаллине аса илтерчӗ. Хуласемпе ялсенче вара субботниксем ирттерме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.